ʻI ai e foʻi fika, ka ko e haohaoa ʻoku ʻi hēvani. ʻA ia ʻoku ou kole atu, mou kamata leva kimoutolu ʻi tuʻa, mou tukutuku mai, naʻa mou hū mai, kuo lava e taki 150 pea ke hoko atu pē mei tuʻa meʻa mai meʻa. Ko ia tā meʻa, tuku mai, tuku mai pē fanga kiʻi meʻa ke fai ʻaki ʻetau fanongo, mo tau fakaongoongo pē ki he kau maʻu fai ʻaho. Kāinga, ʻoku ou kole fakamolemole atu, mālō atu he kei kātaki he tatali ʻetau taimi kamata. Ko ia ai kuo tau aʻu mai ki he matāfanga ʻo tau pangai. Ko e taulaka tau folau, ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu, ke mou nofoʻi mai ʻetau ngaahi tēpile. Kimuʻa ke meʻa mai ʻetau ongo tamaiki ʻo e ʻaho, ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻe tomuʻa fakanofonofo ʻetau tēpile ʻEiki, pea ka hili ia, ʻe toki meʻa mai leva e ongo tamaiki, ʻo ke tau toki kamata. Ko e maʻu mo meʻa kotoa pē, tafaʻaki ki mataʻu, ko e tafaʻaki ʻa e taʻahine, tafaʻaki ko eni ʻa Haʻatapu, ʻoku fakamolemole atu, ʻoku ui atu pē ho hingoa, ka ke fakamolemole muʻa ʻoua te ke toe fai atu pē e tuʻutuʻuni ʻa e Fakapule Lahi ʻi he ʻaho ni. Ko e tēpile ʻa Haʻatapu, ʻoku ʻafio atu ʻa Pīsope Lātū, pea mo hono hoa. Meʻa mai ki muʻa, pehē ki he Tokoni Pīsope, Foni Pōleʻo. ʻE hoko atu ai ʻa e fahu ʻo Haʻatapu, Luisa Tuiaki ʻAkauola. Hoko atu ai ʻa e Tokoni Palesiteni Fakasiteiki, Palesiteni Laumape. Pīsope Tuione kae ʻumaʻā ʻa hono hoa ʻofaʻanga, Lupe. Pehē ki he Pule Ngāue ʻa Tapu ko Teni. Naʻa ku fakaafeʻi atu, ko e toko valu eni, ʻa e tafaʻaki ko ia ʻa Haʻatapu, ke mou kātaki ʻo meʻa mai ki ai. Faingamālie ko eni ke tuku ange ʻa Kavika, ke fakakakato atu ʻa ʻena tafaʻaki. Sai, tomuʻa toki fakamālō ki he Tamai Hēvani, ko e faingamālie fakaʻofoʻofa, kuo lava ʻomi kiate kitautolu ʻi he houa ko eni, ko ia ko e taha ʻetau ngaahi ʻofefine mo ʻetau ngaahi foha ʻoku nau fakahoko e mali ʻi he ʻaho ni. Pea ʻe hangē ko ia ko e ʻuluaki lave ʻa e MC kimuʻa, ʻoku tau taha pē he ʻaho ni. Ko ia pē ʻoku nofo hala, mahino pē ʻoku tau taha, tau nofo pē he siakale. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ʻikai ke u toe loto ke fakalōloa. Ko e tafaʻaki eni ʻa e tēpile ko ia ʻa e taʻahine mali ʻaho ni, ʻa Malia ʻIvoni Lōtima. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou tuʻu atu ai he tafaʻaki ko eni, ko e ʻuhinga ʻoku fika ua e faʻē ʻi he toko fitu, ʻoku ʻi ai e faʻē ko ē ʻAtasi Haʻana, ʻa ʻIvoni ʻoku ne taʻane he ʻaho ni. Pea ne pehē, ko e ʻuluaki ʻo e tokotaha ʻoku hōifua ki ai ʻa e loto ʻo ʻIvoni ke ne meʻa ʻi muʻa ʻi hono tēpile he ʻaho ni, ʻa ia ko hono mehikitanga, ko Naomi Fusi, ko hai fakakaitu? Ko Naomi Fusi Sateki. Kātaki fakamolemole, tā mai fasi. Ko koe pē ʻoku ke fanongo mai, ʻoku ʻoatu ho hingoa, fakavavevave mai. Faʻē, mālō Kavika mo e fakakakato mai e tapuaki ʻa e faʻē fefine. Ko e meʻa mali ko mau. Kole ki he tāmia ʻa e kāinga, houʻeiki mo e kāinga, kae fakamolemole atu. Kakai pīsope kau mai Paseni, kau Paseni, ʻEiki pē muʻa ka mou meʻa hake. Tau fakalāngilangiʻi e ʻOtua ki he ʻaho, ʻa ke tau meʻa kātoa ki he ʻolunga, talitali lelei kinaua, ʻi he ʻaho ni mo e ʻaho mahuʻinga, kole ki he tāmia, tuʻu maʻu ki he foʻi meʻa, meʻa mai ʻa e ʻOtua ki he ʻaho. And after all this time, you're still in my heart. tēpota ʻi he taʻataʻa, ke ne fanguna ʻa Hētesi, ke vete ange kitaua mei he laumālie ʻo e ʻaho, pea mo hono ngaahi faingataʻa. ʻIo, ko e heilala ia naʻe manongi mei he kolosi, ka ko siʻotau hala ia ʻaki. Fakatulou atu ki he fānau pea mo e ngaahi makapuna ʻo houʻeiki. Tapu atu kau ʻAtoa, tapu kau Matavalo, maʻu tala fungani ʻo e Hau, kau maʻa e fale matāpule. Tapu atu ki he tangataʻeiki ʻo e Tongan Palesiteni Siteiki, ʻa e ongo pīsope, ʻa e ongo tamaiki ʻo e ʻaho, mo e ngaahi fetuʻu ngingila, mo e pangai ʻeiki ʻo e lotu ʻoku kei fakatāutahā. Tokoua he ko hono ala folau ke tolutolu hanga e fatongia, kae napangapanga mālie ai ʻa e lotu pea mo e fonua. Fakatapu atu ki he huʻiloʻi laʻā ʻoku tapa pea mei he taumuʻa, ka ko e ongo tamaiki ʻoku kinaua ʻa e ʻaho ni. Tapu atu ki he ongo fahu, ʻa e ongo faʻahi fale fakatouʻosi, ʻa e sola pea mo e ʻūlangi. Ki he uinivai ʻo e tokotaha, ʻe aʻusia atu he siʻi pea mo e lahi. Tuku muʻa ka mafi toa sopo tau faʻahu he ʻaho ni ke u tuku ʻa e faingamālie ko eni ke u fakafofonga atu ʻa Tokaifangotu, kau maʻu Paenitū ua, ʻi he lea talitali māfana ʻo e ʻaho ko eni. Tangataʻeiki Palesiteni, kau maʻa e fahu, mo e tēpile ʻeiki, ʻoku talitali māfana kimoutolu he ʻaho ni. Pea fakamolemole ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki he ʻikai te u toe ʻaʻaua, telia naʻa tō taha ka ʻitengia mei tuʻatuʻana. ʻOku fakafofonga atu, fakatamai ʻa e sete, ʻio mo talitali māfana kitautolu. ʻOku fai ʻa e lolo fatongia mei ʻapi na ka mou meʻa mai ke tau kaungā fakamoʻoni, mo kaungā talitali māfana, ha tapu ʻi pulotu, pehē ki hono ʻofaʻanga mamae, taʻahine ko Malia. Kau ʻAtoa, kau maʻu tala fungani ʻo e Hau, ʻoku ou fakamolemole atu. He ko e ʻaho ia ʻoku ʻai hono tala ko e hā ē, ko hai ē. Pehē ange mai, naʻe falanaki e tokelau, he lea mo e matangi hā. ʻI talanoa e punake ko e ʻaho ʻo e ʻOtua, ko e ʻaho mālali, pea mo e ʻaho pikipiki. Ka ko e ʻaho ni ʻoku tau ongona e tue mo e pā mavava, ʻe ʻikai fai ha ofo, he ko e vale ʻe ʻAtama. ʻIo, ko e kātoanga, ko e kātoanga ʻi heʻene fala tangata. Pea ʻoku kei kalae ʻa e kalae ʻi hono pāpani. Ka ko e meʻa ʻoku ou ongoʻi, kau ʻAtoa, ko e ʻaho ko eni, ʻoku ou tuʻu ni mo e loto ʻapasia moʻoni. Koeʻuhi ko e au manafani ʻoku makaholoholo, pea ko ʻete tautauete ni mo e fakaʻoloʻolo. Telia naʻa te pakia ha maile lou momo, pe te u pakiʻi ha lou telie ke tamaki ai tuʻa melie ʻo e ʻaho. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he mātanga, ke u hūfanga pē muʻa he kava ʻuli ē naʻe tō malama ʻo liu kava melie. Ka u foefoelua atu pē muʻa hē ʻo Tapuʻanga mei Tuʻamafua, ke u fataki ʻa e fatongia mamafa ʻa hono fakataukei kitaua he ʻaho. Kae telia siʻa sola te ne ʻeke ʻa e motuʻa ni, tuku muʻa ke u vete atu ʻa hoku ʻuhinga pea mo e tuʻunga ʻoku ou tuʻu ai ʻi he fatongia ʻo e ʻaho ko eni. ʻI he 80 tupu, naʻe lava mai ʻa Lisiate mei Tonga ʻEiki. Haʻu ʻa Lisiate ko e tamai ia ʻa Haʻatapu. Naʻe fai ʻene fakatamaiki pea lata ki he kiʻi ʻapi. Ko e kiʻi ʻapi pē naʻe masiva. Ka naʻe fakahingoa ʻa e ʻapi ni ko ʻOfahesola. Naʻa ne nofo he ʻapi ko eni. Tangataʻeiki ko Solomone Maninita kuo ne pekia. Kau mai ʻElisapeta Tuiʻaki ʻo toka mei ai, koeʻuhi ko e hala fono. Naʻe fai ʻene nofo he ʻapi ni pea mahalo naʻe tōnunga. Tulou atu ki he faʻitoka ko Painituʻua. Ke Tofohe, ʻa Mātaiamoni, ʻa e ō mātuʻa ʻa ʻAlisia. Mahalo naʻe ʻi ai ha kiʻi pakuʻi mā ʻa Solo mo Peta, naʻe hounga ʻia Taiamoni mo Tofohe. Naʻa na kakau mai mei Tonga ʻEiki ʻo aʻu tonu ki he palepale naʻe fuotuʻa ai ʻa Solo pea mo Peta. Ko e ʻaho ʻo e loʻimata, ko e ʻaho ʻo e māfana. He ko hai ha faʻē te ne lava ke momoʻi ha fua ʻo hono manava naʻe lauitaʻu ʻene fua mo ʻene fua? Pea ko e lea naʻe fai ʻe Taiamoni pea mo Tofohe, Solomone, kuo ongo kiate au hoʻo tōʻonga ʻi hoku foha. Pea heʻikai ke u toe lau ʻo ʻAlisia ʻiate au hoku foha. Kuo momoʻi atu ia, ko e fakatokolahi ki hoku foha. Mau talafonga ʻi hau ka mau kau ʻātoa. Kae pango, ko e ngoue kakala ʻa Solo mo Peta ko e fuʻu fānau fefine ʻataʻatā pē ʻe fitu. ʻOmi leva ʻAlisia atu, ko e lahi taha ia ʻi he fānau. Hoko e ʻaho, ʻaho tapu he ʻaho ni naʻe lele holo ʻAlisia ʻi hono fāmili tokoni. Ko e tali naʻe taha pē, ʻAlisia, ʻoku ʻikai ke mau toe ʻilo ʻe mautolu koe. Taimi tuʻu ʻa mautolu kai fakauta. Fakamālō atu. He kei tauhi ki fata hoʻo manatu. Pea mo hoʻo ʻofa ki faʻitoka. Ko e momoʻi naʻe fai ʻe Tofohe, kau mā ʻa Taiamoni. Kau ʻātoa, ko e ʻuhinga ia ʻoku fakaʻotua atu. Ko e taʻahine fahu ʻo e ʻaho, ko e fika ua ia ʻi he fānau ʻosi. Ko e lahi taha ʻo e fuotuʻa ʻi ʻAmelika. Ko e motuʻa ʻoku fakahohaʻa, ʻoku kau pē mo ia he mole ki he fānau ʻa Solo. ʻOku te maʻu hoa ki he fika tolu. Mau talafonga ʻi hau, ʻa Mātapa, ko e anga e fononga, mo tufaki mei langi. Ko ia ʻoku ou fakamolemole atu, ha taha ʻoku ʻi ai ʻene totonu ki he fatongia ʻaho, ʻomi muʻa. ʻOmi muʻa ho loto, ke u haukafa ʻaki ʻa e fiekafa taha, mo ʻeku fie malanga vaka ki he fatongia ʻaho ko eni leva e malanga, kau ke tau atu. Kuo hokosia e taimi ke tau kamata ai ʻetau ouau mālie ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou fakamolemole atu, tau tekaki kotoa pē ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua, he naʻe fakamoimoi ʻulu e ʻaho ko eni. Ko eni fakataulama kitautolu ʻo tau aʻusia fiefia ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Talitali māfana e ongo faʻahi fale fakatouʻosi. Pea ko ia ʻoku ou fakaafeʻi atu Makaneti Faingaʻa, fakamolemole, fasi mai ha kupu ʻe ua ʻo fetaulaki fiefia. Pea ka hili ia ʻoku ou fakaafeʻi atu Pīsope ʻa Malia, kapau ʻoku ʻi heni, ke ne fakamolemole tāpuekina ʻetau fakaava ʻetau fakatahaʻanga ʻa ʻetau lotu, tāpuekina ai pē ʻa ʻetau meʻatokoni, pea ka hili ia, ʻe tau toki hoko atu pē mei ai. ʻa e kovinānite ʻo e ʻaho ko eni pea ʻoku mau ʻi heni ai. Mo ʻemau fiefia ko ʻemau hoko ko e kau fakamoʻoni ki he ouau mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni pea kuo lava e ʻatamai ke mau ʻi heni, koeʻuhi ko e teuteu kuo fai ʻe ho fāmili, koeʻuhi ke lava ke fakafiefiaʻi, koeʻuhi ko e tauhi mo e ohi tama, kae pehē ki he talangofua kuo fai ʻe he tamaioʻeiki pea mo e kaunanga. Pea mau ʻi heni ai ke mau fiefia fakataha, koeʻuhi ko e talangofua kuo na fai. Mai ʻemau fakamālō koeʻuhi ko e hanga ʻo fakamalumalu ʻemau moʻui. Mau tuʻu he pongipongi ko eni. Neongo e lahi ʻo e fafo e ngaahi fatongia kehekehe, ka mau ʻiloʻi ʻoku ʻi ai homau ʻOtua moʻui. Mau fakafetaʻi. Pea mo kole ha taki hala mo kimautolu he ʻaho ko eni. Pea mau ongoʻi ai ʻemau fiefia. Neongo ʻemau fefonongaʻaki ʻoku fai he fonua ko eni, ka mau ʻiloʻi ʻoku ʻi ai homau maluʻanga. Ka ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku ne tataki ʻemau moʻui he taimi faingataʻa ko eni. Tamai Hēvani, mau kole fakamaʻopoʻopo ho Laumālie ke nofoʻia ʻiate kimautolu, kamataʻanga ʻo e polokalama. Tāpuekina ange ʻa e Haʻa Tapu pea mo Malia. Lava ke na fiefia, koeʻuhi ko e fili mahuʻinga kuo na fai. ʻI he fakakoloa pē kinaua ʻi he moʻui lelei mo e sino mālohi, koeʻuhi ko e fonongaʻanga ʻo e moʻui ni. Tāpuekina fakatātaha kimautolu ko e ongo fāmili, ke mau maʻu ha loto fakatōkilalo, ke lava ke mau maʻu ha melino pea mo ha fiefia ʻi he ʻaho ko eni. Tāpuekina ange e tokotaha ʻoku ne tataki ʻa e polokalama ʻi he ʻaho ko eni, ke ne maʻu ha maama makehe koeʻuhi ko hono tataki e ngaahi polokalama ko eni. Tamai Hēvani, mau fakahā ki he ʻAfiona ʻemau ʻofa lahi. Ko e lotu ʻoku mau ʻohake ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō lahi kia Tokoni Palesiteni Siteiki, Palesiteni Laumape, ko e Palesiteni Mālōlō eni, ʻApisope Mālōlō eni ʻa Haʻa Tapu, pea ʻoku ne ʻi he tuʻunga ko e Tokoni Palesiteni Siteiki ʻi heʻene langovaka ʻi he fatongia ʻo e ʻaho, muimui folau pē ʻi he ʻaho. Ko ia kuo lava ʻetau lotu kamata pē ke hono tāpuekina ʻetau meʻa ko eni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, ko e faʻahi pāfei ko ē, ko e faʻahi ʻa e fefine, ko e faʻahi ko eni, faʻahi ʻa e Haʻa Tapu. Ka ko ia ʻoku ou kole atu, tēpile ʻeiki, kuo ʻatā ʻetau tēpile, kole atu ki he tēpile ʻa Maʻu Kalafonani Hau, aʻu ai ki he tēpile ʻa e faifekau, ʻa Sisitā ʻOfa, ko e fā ko ia ʻoku ou meʻa atu, ʻo fakaava ia ko eni. Ka tau pē pea mo e tafaʻaki ko ia ʻa Malia, muʻa atu ko e fā ko eni, mau mo hili ia ka hau atu. Tātā mai pē tau tā meʻa, ka hili ia ke fakahoko atu ʻetau ngaahi polokalama, tau tulituli pē ke tau taimi ko eni ka tau tokoni ka tau maʻu. Ko e tau kāinga, fakamālō atu, ko e pē muʻa mo ʻilo. Ko e tau ngaahi polokalama ki he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi lea lalahi ʻe fā. ʻOku ou kole fakamolemole atu, tupunga heʻetau kiʻi tōmōsiʻi he ʻaho, ʻi he faʻahifale ko ia ʻa Malia, tamai mo e faʻē, ʻe ʻi ai e ongo lea mei ai, ʻi he faʻahifale ko ia ʻa Haʻatapu, tamai mo e faʻē, ʻe ʻi ai pea mo e ongo lea pea mei ai. ʻIkai ke tau toe fakahokohoko, koeʻuhi kuo tōmui ʻetau tō fatongia he ʻaho. ʻOi pē koe kuo ke faingamālie ke ke māfana ke fai hoʻo lea, meʻa mai koe. Kae teuteu mai ʻa e ongo faʻē ki heʻetau keke. Ko e maʻu pē ʻa e keke ʻa Malia, ko ia te tau fua kamata ai. Pea ka hili ia, te tau hoko leva ki he keke ʻa e tamasiʻi ʻo e ʻaho. Ko e fakaava leva e fakameʻite ʻo e ʻaho ni, ko e lotu mālie pē ʻi he taʻahine mali ʻo e ʻaho. Ke foki atu, foaki atu ʻi he faha ʻo ʻo Haʻatapu, ʻo fakaʻapaʻapa ki he ʻaho ni, ʻaki ai ke tau. Mālō. Faingamālie pē ki he Malia, ke hoko mai, hoko mai ai pea mo e lea mei he fāmili faʻē, ʻa Haʻatapu. ʻIa, ka hili ko ia, ʻoku tau hoko atu ai pea mo e keke ʻa Haʻatapu. Ko ia ko e holoni, ʻoku ʻi ai he 6, ʻoku tau faingamālie pē ke tau tuli pē ki heʻetau taimi. Mālō ʻaupito. lava e peke ia, ʻo hele. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. ʻA e fakakakato e fatongia e ngaahi faʻē. Ko e tuʻuaki ʻo e keke ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni, ʻoku foaki pē ia mei he meʻa mali kia Taki, pea mo Malia Lotumā. ʻOku fakaiku ia taimi ni, ʻoku fakaiku ia kia Malia. ʻIo. ʻE kau fefine, meʻa mai leva. Ke fai e ngāue. Ko e hela ʻio. Let's go. Four, one. Sai, ʻoua ʻe ngāue mo ai, he ʻalu e taimi. Ko e keke hono ua, ʻoku hiki ia mei he tanga ʻo Malia Lotumā ʻi he ʻaho ko eni. Mou meʻa mai. Mālō ʻaupito. Ko e keke hono hoko, ʻoku foaki ia mei he pīsope ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e pīsope ia ʻa Malia. Ko e pīsope ʻaho. Kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kuo ʻosi hono ʻoatu mei he feituʻu ko eni, kae ʻatā maʻaku ke u fai atu e kiʻi fatongia tuʻunga. Kimuʻa ke u hoko atu, ʻoku ou fakafeʻiloaki atu au. Ko hoku hingoa ko Tupou Vaikeli, ko e kuini au e fāmili kotoa ko eni. ʻOku ou kuini ʻi lalo, kuini ʻolunga, kuini lotoloto, kuini he feituʻu kotoa. ʻOku ou kole ke u fakatapu heni ki he ongo tokoni palesiteni siteiki ʻoku tau ʻi heni, pīsope, mo kinautolu kotoa pē kau maʻu lakanga fakataulaʻeiki ʻoku nau heni mo kitautolu ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻaho ʻo e ongo tamaiki he ʻaho ko eni. ʻOku ou tui kapau naʻe ʻikai ke nau ʻi heni, ʻe hoko ʻetau kiʻi kātoanga ʻo hangē ha fakamuna. Ka ʻoku tau ngali kātoanga, ko ʻenau ʻi heni ke fakalāngilangiʻi ʻa e ongo tamaiki he ʻaho. Fakatapu atu ki he ongo tamaiki mali he ʻaho ni, ʻa e foʻi pele mo e foʻi mafi ʻoʻoku mo hoku fāmili, mo hoku ongo mātuʻa, mo e taha kotoa pē ki he fāmili ko eni. ʻA e kiʻi tamasiʻi ko eni ko Haʻata. Kātoa fānau ʻa Siate mo Mila, kiʻi tamasiʻi talangofua taha pē. Koeʻuhi he ʻoku tui mai ki hoku leʻo. ʻIkai ke toe tui ia kiate au, tui mai pē kiate au. Kae pehē ki hono ʻofaʻanga, Malia. Naʻa ku tauhi faka-princess pē au ʻa Malia, talu mei he ʻaho ʻuluaki naʻa ku sio ai naʻe tokanga mai ki Haʻata. Pea naʻe princess pē ʻi loto fale ʻo teʻeki haʻu ia ki ai. Pea ʻe princess pē ia ʻo haʻu ki taʻengata. He ko e kiʻi taʻahine fuakava lelei. ʻA ia ʻene fakaʻofoʻofa ʻi tuʻa mo loto, pea mo hono ʻulungaanga. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē Malia, ʻoua naʻa toe fanafana atu hoʻo faʻē, pea liliu ho ʻulungaanga mo e meʻa naʻa ke fotu mai ʻaki he kamataʻanga. Haʻu koe ʻo tui mai kiate au, te u ʻoatu ʻa e meʻa lelei ke ke hoko atu ʻaki. Ko e kiʻi fatongia ko ē ʻaho ni, ko e keke ia ʻa e kiʻi tamasiʻi mali. Ko e tumuʻaki ʻene keke, ʻoku hiki ia maʻa hono fahu, Luisa ʻAkauʻola. Ko e ʻaho ko ē naʻa ku fakamaʻu ai mo Malia, naʻa ku poto he lālanga. ʻOsi ange pē ko ia, kuo vale hoku tuhu ʻoku hono mioʻi e loʻakau. Kae poto hoku tuhu hono mioʻi e filo mo e konga tupenu. Ko e keke ʻuluaki, ko e keke ia ʻa Luisa, ko e fahu ia ʻo Haʻatapu, ʻoku hiki ʻaki e monomono mo hono sila. Tā mai fasi. Ko e keke hono ua, ko e keke ia ʻa e pīsope Haʻatapu, ʻoku hiki ʻaki ʻa e monomono pea mo hono sila. Ko e keke hono tolu, ko e keke ʻa e tokoni palesiteni siteiki, ʻoku hiki ʻaki ʻa e monomono mo hono sila. Koeʻuhi ko ʻema faʻē, ʻikai ke ne lava mai. Naʻe loto Tapu ke ʻave ke aʻu ki heʻene kui, ko ʻema fineʻeiki ʻoku tokoto. Ko e kehe ko ia, kehe ia ʻa Silisa, ko e kui ʻa Tapu. Fakamolemole pē ka hoko atu ki he fatongia fakaʻosi. Ko e vala mali ʻo Haʻa Tapu, ko e tola 14. Ko hono vala Sāpate ko e tola 14. Ko hono vala kai ko e tola 14. Kātoa e meʻa ko eni, foaki atu ia mei he faʻē Faʻele. Ko e keke fakamuimui, ko e keke ʻa tautolu kātoa, mālō ʻaupito. Mālō lahi atu, mālō lahi atu ki he tamaiki mei he Tonga Faʻaite, ʻo Maniutao, lave mai. Fai ko e fakakau mālō e tō fatongia, mālō mai. Fai ʻaki e fanga tama ko eni, ʻo fofonga atu ʻa e fakamālō lahi. Ko ia ē, ʻuhi ko ʻetau taimi, fakamolemole atu pē, ʻetau tulituli pē ki ai. Fakamālō ko eni ʻe tuku ange ia ki he fāmili Tamai ʻElisate. Fai atu ʻa e lea maʻa kitautolu, pea ka hili ia, ʻe fakaava leva e fakameʻite ʻo e ʻaho, ʻe he ʻEiki Tama ʻo Haʻa Tapu. Mālō. Kole ke u fakamālō atu ʻa e tafatafa kotoa pē kuo ʻosi fakatapu atu mai. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fai atu ha lea fakafofongaʻi ʻa e tafaʻaki tamai ko ia ʻa Haʻa Tapu. Ke fai lea atu fakapālangi ki he Tangataʻeiki Pīsope, kae ʻumaʻā e kau faifekau, ʻa e fai fatongia ko ē. Ke foki kia Maʻu Tafunga ʻi Hau. Ke kia kotoa pē, matāpule, ke he fāmili, ke he tafaʻaki ʻo Malia, kae pehē ki he fāmili, ke he tafaʻaki ko ia ʻo Haʻa Tapu. Fakatapu atu eni kia Lotima, Tasi Lotima, pehē kia Liana, ko e mātuʻa ko ia ʻa Malia, kae pehē kia ʻIsiate, ʻo ke Teaupa, pehē kia Naimila. Mālō atu, faingamālie ko eni he tafaʻaki tamai kiate au, ke u fakafofongaʻi atu ʻa e lea fakamālō ʻa e tafaʻaki ko ia ʻo ʻIsiate. Ka kimuʻa ia te u fakahoko atu pē au. Ko hoku hingoa ko Fautani Teaupa. Ko e mahino pē ko e Teaupa, ko e matakali ʻa e pē eni, ke te lava ke te fakahoko atu. Mau tupu mai pea mei Tuʻanuku, Vavaʻu. haʻu ki ai ʻa e fāmili ko eni. Ko e Teapa ko e hingoa tō ia ʻemau ʻuluaki, ko ʻemau kui, ko e tangata naʻe muimui pē ʻi he lotu, takai holo ʻi he lotu. Naʻa ne aʻu faifekau ʻi Haʻatafu. Maʻu ai e tokotaha, ko ʻemau fakatokolahi. ʻA ia ʻoku kau ai fāmili ʻa e hoa ʻo Luisa, kae pehē foki kia Makaleta. Maʻu pē nautolu ko ia ʻalu e faifekau ʻa ʻemau kui ʻi Haʻatafu. Maʻu mai ai ʻa ʻAkauʻola. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko e lahi pē ʻa ʻAkauʻola ʻi Malapu. Koeʻuhi ko e haʻu ia mei he tangataʻeiki, mei he ngaahi faifekau. Naʻe mai ai ʻa ʻAkauʻola, kei valevale, ʻe ua ʻaki ʻemau kui, takai holo he lotu, pea maʻu ʻapi ai pē ʻi Malapu. Ka koeʻuhi ko e taimi ko ia naʻe ʻikai lava ha liliu hingoa, ʻo fakafoki e hingoa ko ia ki homau haʻa, kae nofo ʻaki pē ʻa ʻAkauʻola, ʻo fonu ai pē ʻi Malapu. ʻOku ou fakalahi ki he fānau ʻa Solomone pea mo Peta, Tui, feilongaki pē ʻi he ngaahi taʻu. Ko e taʻu eni meimei 30, ko e taʻu fepulingaki. ʻOku ou sio mai kia moutolu, ʻikai ke u toe manatuʻi homou moʻua. Manatuʻi pē homou mata. ʻIkai ngalo ia au, au, mo e tangataʻeiki. Naʻe fai taimi ko ia, ka pehē ko homou tau tama, ka mou ui pē ʻa Lisiate, ko homou fungani mo ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻI he taimi naʻe tā ai ʻa Lisiate, ke u haʻu ʻo fai ʻa e lea ko eni, ke u talaange, ʻoku ʻi ai ha taha ʻi he tafaʻaki ʻo Solomone, ke ne fai ʻa e lea ko eni. Lelei Tonga ko e ka fiefia pē au mo e lelei. Koeʻuhi, ʻoku ou ʻilo lelei pē ʻa e ʻofa ʻa e fāmili ko eni ia. Pea naʻe iku mai pē, loto pē ʻa Lisiate ke u haʻu ʻo fai ʻa e lea fakafofonga ʻa e tafaʻaki ʻo e tamai. Ko e talu ai toloi, ka kuo ʻosi e fakalea mai ʻa Lisiate, ʻoku ou tui pē ko Siulai. Mahalo ko e mali ko eni ko e kuo fā pē eni hono toloi, ʻo toki fai e tapu ke monūʻia. Toloi e fakatolotoloi pehē ko e mali. Pea sio lelei e taʻahine, pea ʻikai ke toe fiemālie. ʻO toloi tuʻo fā eni, kei tali pē mali atu. Talamai ʻe he tangataʻeiki, ke loto ke fai mo fai ʻa e mali, ke u kamata ke lue taʻekofu holo ʻa Tapu ʻi he hala. Ka u talaange, ʻoku ʻikai ke tokanga ko e Kōviti, fai mo fai leva. Pe toko 10, pe toko 20, fai mo fai leva e mali mo siʻi fakaʻofa ʻa e foha. Ka ke fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, e fāmili, ʻi loto lelei pē ʻa Malia. Malia, talitali lelei koe ki he fāmili ko eni, ʻi he hoko ko homau fakatokolahi. Ko e haʻa ko eni ʻi heni ʻoku tokosiʻi ʻaupito. Mautolu ʻi ʻAositelēlia, ʻa e fāmili ko eni. Mahalo mai heni mau toko 20 pē ke kuo ʻi ai fāmili ko eni. Kae mālō, ko e kau mai, mo e kau loto lelei, ko e kau mai ki he fāmili ko eni. Kau e fakatokolahi kiate kimautolu. Ka mālō atu, Tasi. ʻI mata pē kia Aliana, tau tama lelei, mai taʻahine fakaʻofoʻofa. Fakamatamata lelei ʻaki homau fānau. Pea muʻa ke u fai pē haʻaku lea foha ko ē, pea mo e fakafāmili foʻou kuo na fai he ʻaho ko ē, tau ʻi heni ai he ʻaho ko ē. Ko e kaveinga pē ʻeku lea, pehē, ko Sīsū ʻi he fāmili, ʻapi fiefia. Jesus in the family, happy, happy home. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻofa, ʻoku ʻi ai ʻa e melino, ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia. Kātaki. ʻAho pē ʻe hoko ai ko e husepāniti, delete kātoa e hingoa ko ia he telefoni. ʻIkai te fiemaʻu hingoa kehe. Ko e hingoa pē ʻasi ai, ko Tasipe, Tanoeana, Siate, Tamanaimila. Kuo ʻosi e taimi ʻe toe sitoa ai e hingoa ʻoku fai ʻaki ʻa e vitiō kolo. Ko e taimi eni, ʻai pē foʻi hingoa pē taha. Ko e anga ia e nofo maʻu, ʻa e tolonga tuʻunga. Ko e moveteʻanga ia e nofo maʻu mai ʻaho ko eni, ko e ngāue ʻa e telefoni. Fiefia ʻaupito, Tapu, sio kia koe, talu mei he taʻu ʻosi, fakahoko mai hoʻo mali. Talaange fai mo fai leva e mali ha taʻu. ʻAsi ai pē hotau fāmili, fai lelei ʻetau mali. Ko e meʻa pē taha ʻoku ou fiefia lahi ai, ko e toki mali eni e fāmili, hū ʻo lea he loto fale. Mautolu, kapau naʻe ʻikai ke fakamātuʻaʻi, hangē pē ko Lisiate. ʻE ʻikai ke mali ia. Mālō mo fakamātuʻaʻi ke maʻu ai e hoa. Ka ke tā sīpinga, ke muimui atu ai e toenga e fānau. Kae ke fiefia, taʻelahi ke ʻEiki, ʻe Haʻatapu. Makatuʻunga e nofo mali, tolonga mo taʻengata, makatuʻunga pē ʻia Sīsū. Tokotaha pē ʻe taha ʻe maʻumaʻuluta ʻi he nofo. Tokotaha pē ia, ʻe ʻikai te ne hanga ʻo veteki ai, ʻikai ke movete ai ʻa hono nofo fāmili. Ke maʻu ia. Mo hoʻo lea, mo fakafōtunga, ki he fāmili ko ia ʻo mali. Ka pehē ki he fāmili ʻa mali, mo fakafōtunga, ki he fāmili ko ia ʻo Haʻatapu. ʻO fakamovete fāmili tokolahi, ko e kaunoa ia ʻa e faʻē, ʻi he nofo fāmili, ʻo meʻa mai. Tau fiefia kotoa pē, koloa pea mo e tāpuaki naʻe hanga ʻe he faifekau ʻo tuku, ʻa e faifekau ʻo tuku mo nonofo ʻi he moʻua ʻi he ʻaho ko ē. ʻOku ou tui ko e fuʻu tāpuaki lahi ia ki he moʻua, he fononga kuo fai. Ko e nofo ko ia ʻa Sīsū, ko hono fale ko e nofo pē ʻo taʻengata. Ko e nofo ʻo e ʻaho ni, mo ʻapongipongi, pea mo vete leva ʻi he māhina kātoa. Ko e nofo kotoa pē, fai ʻe he ʻEiki, ko e nofo ia ʻo tolonga mo taʻengata, ʻi Haʻatapu. Kuo ʻiloa e fāmili ko eni, ʻilo pē makaneti, ʻa e meʻa ko e mali vete. ʻAlu hake ʻa koe, ʻi he anga tā sīpinga te muimui atu. Pea fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, fāmili, kotoa pē, fakaafe, ʻi he fāmili ʻo Malia, ʻi he fāmili ko eni ʻo Tapu, Fakamālō atu kimoutolu. Mo talitali lelei e fakaafe, fai atu ʻe hoku mātuʻa ni, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. ʻAki ʻemau ʻofa lahi kimoutolu. ʻI he fakafofongaʻi atu ʻa e tangataʻeiki faifekau, tangataʻeiki, tangataʻeiki ʻAnanila, pea mo e fāmili. ʻOfa lahi atu kimoutolu, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Fakamālō he lea māfana ko eni, ko e fakalotolahi ki he tamaiki ʻo e ʻaho. Ko ia ai ko e faingamālie ko eni, ko e taulunga fakaava ia ʻo e ʻaho, ko e taʻahine fahu ia ʻa Haʻatapu, ko e tā meʻa, tuku mai e foʻi meʻa, kae tukutuku mai e mātuʻa mei tahi, Mālō, fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga taʻengata ʻa ʻene ʻofa. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono haofaki atu mei muʻa ni. Kae tā muʻa ki he finemotuʻa tuʻa ni ke u talangofua ki he hūfanga taʻokete he ʻaho ko eni. Ko hoku hingoa ko Mahokoe Finehafaga, pea ko e tuʻu mei he tamasiʻi malu ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku lahi ai e fineʻeiki ʻi heʻene tui ko ʻElisapeta. Pea ko e kiʻi finemotuʻa kuo fatongia pē kita he kiʻi fāmili ko eni. ʻE fāmili, ʻe tamasiʻi malu, ko e kiʻi taʻalunga masiva ia ko eni. Ko e taʻalunga ia ʻa e fāmili ki Tonga. Pea hangē mai ke mau maʻu he koula mo e siliva, ke fakahounga atu, ke fakahā atu ʻa homau ʻofa ʻiate koe. Ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho fakafiefia kiate kimautolu. He ʻoku hā pē ʻa e moʻoni taha he ʻaho ni, ʻa e ʻalomālie ʻo e langi, pea mo e fiefia ʻa e fanga fāmili. Fuatafu, ke sio mai pē ki he kiʻi veve ko eni. Ko kimautolu ʻoku mau vale mautolu he tuitui. ʻOku mau vale he tokaʻanga. Vale he meʻa kotoa. ʻIkai ke mau ʻiloa ha feituʻu. Ko e meʻa pē ʻoku mau fie ke mau ʻiloa ai ko e puleʻanga ʻo hēvani. He kiʻi taʻalunga ko eni. He kiʻi meʻa fakatonga ko eni ko e kiʻi veve ko ā. ʻOku lahi ai e kē ʻa e kakai ʻi māmani mo e meʻa kotoa ko ia. Ko e foaki atu pē kia koe kae pehē ki he taʻahine ko Malia. Ke pākini ai ko hoʻo meʻa lelei tuʻa. Ko e fanga kiʻi kafu ia ko ē. Ko e kafu tōtō pē ia. Ko moua ia, ko e kafu ʻe moua ia he Sikuini mo e kafu ʻAmelika. Ka ko e foaki atu pē kiʻi kafu ko eni, naʻa lava ʻo mo pulupulu atu ai ki hoʻo ʻaho. Ko e kiʻi tekiteki ʻo e ʻaho ko eni, ke ke meʻa mai. ʻOku ʻi ai e hiva pehē ʻa Bob Marley ko ā, ko Laki Tupe ʻoku pehē, if only hope pē mo e vēkei ʻoku tau poto ai. Ka ko e ʻaho ko eni ʻoku tau tuku ʻa e lotu ki tafaʻaki ka tau hip hop pē mo tau vēkei. Ka ko ia, ʻi he kiʻi paʻanga pē 2000 tuʻa. Mau ō fāngota ʻo fakatau, ko e meʻa kanga, ko e meʻa kanga. Meʻa kanga mahamahaki. Mau mahamahaki kotoa pē, mau poko hao. Ko e meʻa ko e tuʻa ka mei heni, neongo pē ha potopoto ko e mānava. Ka ko e ʻāsili pē ia ʻi fale mo e tuʻa. Ke fakatonu ʻi he kanga ko eni. Fuatapu, ʻoku ou kole atu kiate koe. Meʻa mai ʻo huʻi ʻa e kiʻi tekiteki ʻo e taʻahine tauʻolunga ko ē. Ko e ʻofefine ko eni, ko ʻEli, ko e ʻofefine pē ia ʻa e MC ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole atu Fuatapu, please, meʻa mai ʻo huʻi e tekiteki. Ko e tauʻolunga ko e meʻa pē ʻoku maʻu hoʻo fanga niʻihi tanga. Foaki kakato ʻa e ʻOtua hono ʻofa, sino, ʻatamai mo e laumālie. Pea ʻoku moʻoni ai ʻa e folofola ko ʻetau tauhi pē ʻa Sihova pea ʻikai te tau masiva tautolu ʻi ha meʻa. Ka tau ka maʻu ʻa e ʻOtua, tau maʻu meʻa kotoa pē. Neongo ʻemau fou mai he efiafi ko eni ʻoku masiva. Ka ʻoku ke ʻosi ongoʻi pē, ʻoku ke ʻilo pē ʻemau ʻofa ʻiate koe. Ko ia e fāmili, ko e tauʻolunga e fanga meʻa kanga ka te heti ki he fāmili ʻo Fuatapu mei heʻene tafaʻaki ʻene tamai, mālō. ʻIa, tā meʻa, tuku mai. Fakamālō atu. Kāinga mei ʻAneane leva, ko e fai fakaikiiki ʻo e ʻaho. Mālō atu e kiʻi fakatotoe. Fakakakato atu ʻetau ngaahi fatongia he ʻaho ko eni. Ko e kiʻi pā mo hotau kāinga, ko ʻetau ngaahi polokalama ʻoku toe, ʻoku toe lea mei he faʻē ʻa Haʻatapu, ʻe ke ongo lea pē mei he fāmili, mai mo hotau faʻē ʻa Malia. ʻOku mou tukunga mālie pē, ʻoku lava pē fai, ko e anga pē fakakakato atu e fatongia. Ka ʻoku ʻi ai ha taʻalunga ʻofa ʻoku faingamālie, tuʻu mai. Tuʻu mai ka tau tulituli pē ki he taimi, naʻa tuʻu ʻi hotau ʻaho tapu ʻapongipongi ni. Tau tukutuku ki he taimi, ʻo iku ha tokonaki ki ʻapongipongi. Ko e kole ki he tānea, tuku mai ha ʻai fasi, ka tau fakaongo ai, ka hoko atu e ʻaho. Kai, mālō atu ko e lea ʻa e fāmili faʻē ʻa Haʻatapu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. ʻOku ou kole ke u hao atu e tala fakatapu naʻe kamata ʻaki e feʻunga mai. Pau pē ki he tamaiki maʻa fohefohe taha muʻa ʻi he tala fakatapu naʻa ne kamata ʻaki e feʻunga mai. Tomuʻa ke u mālō atu he vai ʻo paʻanga ʻa e fefine pūlangi, kau laka atu muʻa ke fakakakato ʻa e fatongia ko eni ʻa e faʻē tamai, ʻa e faʻē ʻa Haʻatapu. ʻOku vakai holo, ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa e totonu, ka ʻoku ʻi ai pē totonu ia he fonua. Ka ʻoku filifili he ngaahi sū ko ia, pe ko fē sū ʻo e feʻunga ʻoku ou vaʻe ke u fakakakato atu ʻa e fatongia. Ko e kakala ʻoku ou ngāueʻaki he hoʻatā ko eni, ko e matakepau mei he fuʻu ʻovaʻova ko Longomaloto. Ko e mai vai ko Fatoto. Ko e fika fā ʻi he fakahokohoko tuʻa mātuʻa ʻoku ʻi ai e kui ko ena ʻa Haʻatapu. Ka ʻoku ou fakamolemole atu ki he haʻofanga mamalu. Naʻe ʻi ai ha lea ʻe tō ki tuʻa. ʻOku ou kole fakamolemole ke u mālō atu ʻi he mali fakaʻeiki ʻoku tau kau ai he efiafi ni. ʻOku ou tangutu ʻanenai he fai mai e fononga fakalāngilangiʻi ʻa e fale foʻou kuo fokotuʻu he ʻaho ni. Tau anga maheni pē ki ai. ʻOku takitaha ʻai he kau fononga aʻu ki he ongo meʻa mali, ʻena faʻahinga fute pe ʻe anga fēfē ki he sio ʻa e mata. Ko e taimi ko ē naʻe ō mai ai ʻa Haʻatapu, ʻoku ou tangutu pē ʻo sio atu. Pea u pehē, fale ni ʻe fuoloa, ka ko e fale ʻe tuʻuloa. Naʻa ne fakahaaʻi heʻene hū mai ʻa e meʻa ko ē naʻe fai heʻene faʻē ki ai. Naʻa tala lakulaku ka ko e fatongia e faʻē. Naʻe nofo pē he toa tuʻu. Ko e sio ki he ʻaho ko ē. Ala hono nima ko ē ki he mīsini filofilo, ka ko hono nima ko ē ki he tuʻunga. Fai ai pē e ngāue mo e teu he ʻaho. Heiʻilo ko ē hoʻo vakai. Ka ʻoku tau ongoʻi pē ʻoku kau e ʻEiki. Pea ʻoku tau fai, tau fiefia. Pea ʻoku tau lave he meʻatokoni kuo fakaafeʻi kitautolu ki ai, ʻoku tau mālohi ai. tau ʻilo pē ʻoku kau e tapu. ʻOku ʻosi atu au ʻo ʻilo ko e hā e tapu, pea mo hoʻo kau. Te ke langa e fale ko eni ʻe tuʻuloa. Ka ʻoku ʻikai ko e langa kotoa pē ʻe hā e tapu. Ko e ko au, ko au. Pea pehē pē ko e mālohi feʻunga e fale ki he tuʻu, ʻikai. ʻOku ʻi ai pē taimi te ke pehē ai ki ho hoa, ʻikai. Hā fua hoʻo ui. Hā fua hoʻo tuʻi. Ko e taimi ia te ne fakamālohiʻi ai e fale ʻoku ke langa. He ʻikai te mo, ʻe hoko ia ke ne maumauʻi kimoua, ʻikai. Ka te ne hoko ia ko ha meʻa ke ne toe hanga ʻo fakamālohiʻi kimoua. Ko hoʻomo feʻofaʻaki. ʻOku ʻofa atu kiate koe Haʻatapu. Pea mo e langa fale. Tauange pē ke nofo maʻu e fale ʻi he makatuʻu ʻo Sīsū Kalaisi. Sio maʻu pē ki hoʻo faʻē pea mo hoʻo tamai. Ki he fōtunga ʻo e ʻaho ko eni. Pea ko ia ʻoku tauange pē ke mau kau fakataha pea mo e haofaʻahinga. Tui tatau ki he langa ʻo e fale foʻou ko eni. Ke tau fiefia ai ʻi he kau. Pea fai maʻu ai pē. Leveleva e langa. Mālō, mālō e lea māfana ko eni, te tau hoko atu ai pē ki he taulunga fahu, ʻa e taʻahine ko Malia. Mālō, kole ke u hūfanga he tala fakatapu mo e fāmili muʻa. Kae ʻatā moʻoku ke u hao hake hē, ke fakahoko ʻemau kiʻi fatongia ʻoku ʻamanaki ke fai. Ko e taulunga ko eni ʻoku fai ia ʻe he ongo meʻi tanga, ʻe Fusi pea mo Māholo. Ko e fiefia pē ʻi heni, ko e ʻuhinga ko e faʻu fāmili foʻou ʻoku ke fai. ʻOku ke ʻosi ʻiloʻi pē ʻi heni ko e ongo meʻi tanga ko eni masiva ʻaoʻao, ka ʻoku mau fiefia pē ʻi heni ke mau kau fakataha mo koe ʻi he ʻaho ni ke tau fakafiefia fakataha ho ʻaho. ʻOfa atu kia koe, pea ʻoku ou kole atu heni kia ʻIvoni ki he taulunga, ke mou lava mai ki loto. Pea u kole atu kia ʻIvoni ke ne meʻa mai muʻa ʻo huʻi e pale e taʻahine taulunga. Ko e kiʻi tola ko eni ʻIvoni mahalo naʻa lava pē haʻo kapa inu mo ʻoa ʻo hili ange eni. Ko e mau ʻosiʻosinga pē ia. Pea ke meʻa mai muʻa ʻo huʻi e kiʻi pale ko eni, mālō. Mālō, teuteu mai Tupou Kaikeli mo ʻene taulunga. Mālō, mālō e tālunga fakahouvalia, ko e tālunga eni ʻa Tupou-ʻa-Ikeli, ʻe hoko mai ai ko e Ko e kuini ē, toe meʻa mai. Ko e kuini masiva taha eni ʻi māmani. Ko e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke kakato e mahuʻinga. Fakaʻamu ko ha taimi kehe. ʻOku ʻi ai homau kiʻi tuongaʻane ʻoku ne lolotonga ʻeke. Pea ko ʻemau fiefia, mau fiu mo feinga ke tataʻofi. Ka neongo ia, mau loto pē ke fai ha kiʻi tālunga ke fakafofongaʻi atu ʻa e fāmili faʻē ʻa Haʻatapu. Neongo kei tuku atu eni ko eni, ʻoku teʻeki ke fakahekeheka ʻene folau. Ka mau loto pē ke fakahā atu ʻemau fiefia koeʻuhi ko e fili māʻolunga kuo fai ʻe Malia pea mo Tapu he ʻaho ni. Ko e kiʻi tālunga ko eni, fakaafeʻi atu heni e faʻē Huki, fuʻu maau ʻo tangutu. Haʻu ki lalo ki hena tulafale, Nau, ko e ʻofefine eni e faʻē Huki. ʻA ia ko e siʻisiʻi taha ia ʻia mautolu, ko Sione. Te ne fakahoko atu ha kiʻi tauʻolunga ke fakafiefia e ʻaho ko eni. Tapu mo Malia, fakaafeʻi atu kimoua, mou meʻa mai, ʻo huʻi atu e kiʻi tekiteki ʻo Nau, ke lava ai hono kapa inu he taimi te mou fononga atu ai. Tapu mo Malia. ʻAlu koe ʻo toʻo ko hoʻo ʻaho eni. Toʻo. ʻAlu kia Malia, ko ia ʻoku pule ia ko au. Hurry up. Give it. Tatou maʻu ki he kau fakahā, e ngaahi muʻaki lea, ke hūfanga ʻi he kau maʻu e funga mo e lotu. ʻE fakamolemole atu ki he MC, he ʻoku hola mei he tafaʻaki ko ena, ki he tafaʻaki ko eni. Ko e meʻa ʻa e kau faifekau, ʻa e kau pīsope, ko e fakaʻamu pē ke hola mai ki heni. Ko e tamaiki ʻo e ʻaho ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻene tau lava, ʻo ne ʻomi ha ʻaho lelei pehē maʻatautolu. Ko e tō ke ʻuhinga atu ai ke puke faingamālie ko eni, ke fakafofonga atu ha lea. Fakafofonga ia ha lea lautasi. Ka maʻa Leana pea mo e fāmili, koeʻuhi ko e ʻaho ni. ʻO hangē ko e fakahā naʻe fai ʻe he faʻē ko eni, ʻoku tuʻu māhanga e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho. Ka ʻoku pule e taʻehāmai ʻi heʻetau fononga. Fai e folau mei Takanamama, ʻe mau afe ʻi Lolo ʻa Halaevalu. ʻO paekina ai honau pōpao, ʻe fai ai e feinga mei ngana, ke mau kelekele ʻaki ʻa Vavalaha. Pea tupu ai e faʻē ko eni ʻa Malia. Ko e meʻitanga ia mo e kuini ia ʻo e fāmili ko eni. Mei he taimi pē ʻi he faʻē ʻa Limaʻaitasi, tau te ina kui ia. ʻE ʻuhinga e fotu ai, ʻi hoʻomou haʻa. ʻOku fakamolemole atu ki he fāmili, ʻa maha faifekau. Kātaki, ʻanepō ʻosi ʻetau lotu, tolotolo mai ʻa Limaʻaitasi. ʻO mono mai kiate au e kiʻi kaati ko eni. Ka pehē pē ko ha kaati noa. ʻO foki ki ai. Teʻeki ke u hoko, e meʻa lelei ʻoku te ui mai ʻa Leana kiate au. ʻE mono mai, ʻe fai mai ia e kiʻi kaati. Ko e ongo kaati ʻoku tuʻu ai ʻa e lea ko eni. Saame ʻuluaki veesi ʻuluaki. ʻE mono mai Limaʻaitasi. Monūʻia ʻa e tangata ko eni ʻoku ʻikai fou Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi ʻenau hūfaki ʻi he kamataʻanga ʻo e aofanga ko eni. Ka tapu muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke u hao atu ki he faingamālie ko eni. Kimuʻa ke u fakahoko atu ʻa e fakafōtunga ʻo e houa ko eni, tuku pē muʻa ke u toe fakahoko atu au. Naʻa ʻi ai ha taha ia ʻoku ne maumau tēpū, ʻoku ʻikai ke ne fuʻu ʻiloʻi e tuʻunga ʻoku tuʻu ai he ʻaho ni. Kae tuku pē muʻa ke u fakamahinoʻi atu ʻa e ʻuhinga ʻoku ou heni ai. Ko hoku hingoa ko Vila Havili, ko e fefine au ʻo Maʻufanga. Mau hoa ki he Haʻamonga ʻa Maui, ʻoku ʻikai ke fuʻu maʻu lelei ka fanga pē kau ki he Haʻamonga ʻa Maui. Ko koe pē ko e Haʻamonga ʻa Maui, ʻe Siana koe. Pea ʻoku ou fili e foʻi haisipe ʻa e Haʻamonga ʻa Maui. Pea ko mau hoa ki he Siana ko Faikava. Pea ko e tokotaha ko eni naʻe lele mai ko homau fāmili. Mo pea ke, ʻoku ʻi ai ha kakava ʻoku ʻofa atu ai ka pehē ʻa ko au ʻi ha fai maʻu fekau. Pea pehē pē ko Haʻamonga ia. He houa ko eni ʻoku ou tuʻu, he houa ko eni ko ia ko e tamai ʻa Malia. Malia, ʻikai ke mau lea he ʻaho ko eni. Mau fakataha pē mo e Malia ka mo e akonaki. Fakalaumālie kiate koe ko e ʻaho. Tapu, ka mo Malia. Fakatauange, ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo tafaʻitāpuekina kimoua. Mei he ʻaho ni ʻo aʻu ki he taʻengata, ʻoku ʻikai ko ʻapongipongi pe ko e māhina ʻe taha pe ko e taʻu ʻe taha. Kae aʻu ki he taʻengata. Ko e moʻui ki he taʻengata. Ko e tui ʻa e Kalisitiane, pea ko e tui ʻa e ongoongolelei ʻoku tau kau ki ai ko e fakaʻosi. Ko kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻikai ke mou kau ki he ongoongolelei, mou feinga he vave taha. ʻOsi ʻomai ʻe he Kōviti ke tau tukutuku hotau taimi, ka fiemaʻu ke tau kau ki he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu. Pehē pē, ʻoku ou tui au ni, toko fitu e fānau ʻoku ʻi ai e faʻē ʻatasi. Lotema, mau hoa ki Vavaʻu, Vavaʻu. Ko ia ka sia. Kolomotuʻa, ke mau pē sia ke tala atu muʻa mei Kolomotuʻa. Pea ko e mau hoa ki ai e faʻē ko eni. Tupu ʻi Katolika ʻi Maʻufanga, ko honau tupuʻanga ko Folaha. Ka naʻe ʻomai e tamai, ʻemau grandpa, ke ʻomai ko e ngaahi kolo Katolika ki Maʻufanga. Ka ʻi he fekumi e tohi hohoko ko eni, ʻoku kau ʻemau kui ko eni ʻi he tanu ʻi ʻolunga, ka mo e kau ʻepisikopō, mo e kau koloa ʻi he Siasi Katolika ʻi Maʻufanga, ko e ngaahi tokotaha eni naʻe siʻi lele mai mei Folaha, ʻo ʻomai e lotu Katolika ki Maʻufanga. ʻOku ou maʻu e ʻofa lahi kiate kimoutolu. Pea ko e tuʻunga ia ʻoku ou heni ai, ko e ngaahi ko Tasi, ko e fika fā ʻene faʻē, ʻi he fanga faʻē ʻoku mau tupu ai. Ka mau fiefia, ke mau tuʻu he ʻaho ni, ke mau tala lāngilangi ʻo Malia, ke fakatapu mau ʻofa atu kiate koe. Mau talitali lelei koe ki homau fāmili. Tupou, ʻe Pilinisesa Malia kae pikinisi ʻa Tapu he ʻaho ko eni. Kae pehē pē ʻa e taʻengata, ʻe ʻuhinga pē ʻa Tapu ia. ʻE lele mai ki hoku loto fale, ʻoku ou tau atu e talitali ʻa Tapu. ʻOku ʻikai ko ha meʻa foʻou eni. Ka ko e ʻuhinga, ʻoku ou tangi hoku foha ko Lisani. ʻO tangi ko au ia ka ʻAkesa mo Sitiveni, ʻoku tupu mai e pehē ʻa hoku foha he ʻaho ni. Kapau ʻe pehē, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Kole atu ke fakamoʻoni. Taʻahine Malia, ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu ke ʻalu ke fakakala ʻaki ho ʻaho. Ko e kiʻi foʻi pateta hamo pē ke fai ʻaki ʻa e fakalaulaunoa. Ka ʻi ai haʻo hake mei he toutai, ʻe fanga ʻotoa ʻa Fakalolo. Pea fai pē haʻo fakamanani ʻa e kiʻi foʻi pateta hamo ʻoku mau maʻu he houa ko eni. Ko ia, off you go. Ko e fanga koko pē eni ʻoku nau fai fakalāngilangi. Pea ne pehē, kole pē ke ta meʻa. Haha mai ha faʻahinga fasi pē ʻe tonu ki ai e fānau. Ko ia ia. mai mei ʻAositelēlia, ko e fika ua leva ē. Junior. Loto. Malia mo Tapu, ko e kiʻi toenga poini pē ena. Ko e meʻa pē maʻu ai ko hoʻo fakatapaini pē. Ko e ʻosi pē ko eni ʻa e tālunga taiamoni, pea tau kole ange leva kia Tapu, ke ke kiʻi maʻu muʻa fakaʻosi ai leva ke mau sio ka ko e koeʻuhi, he ʻikai ke toe pule atu ʻa mautolu kia Malia, pe ke pule koe kia Malia. Ka ke kiʻi fai ai leva ha kiʻi tālunga fakaʻosi ke mau sio ki ai, pea ke toki ʻalu ai pē, pea kapau leva ʻe taʻofi koe Malia ʻo na ke toe tālunga mo ke toe kau ha ʻū meʻa pehē, ko ʻene ngata ai. ʻA ia ko e ʻosi pē tālunga ʻa Taiamoni, hoko atu ai pē ʻa e kiʻi mokopuna ko eni ʻo Siate mo Mila, ʻa ia te ne fai tālunga ʻa Tapu, hoko atu ai pē ʻa Tapu pea mo Junior, ʻo mo kiʻi perform fakaʻosi mai ke mau sio ki ai. Ka kimuʻa ia, ʻe toʻo e tekiteki, Muma, fakamolemole, ʻalu atu ʻo toʻo e tekiteki ʻo moʻoni ʻo ʻoange kia Malia. Pea tā mai leva e fasi. Kole pē ke u tuku ha fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e hāniu e meʻa kotoa pē ʻi moʻui. Kae ʻomai ki he faingamālie ko eni ke u puke ia, pea ko e ʻoku ʻatu e hūfanga he fakatapu kuo ʻosi fai ʻi he Maika Leano, ko e ʻatā ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Ko e ka tuku ke kiʻi talanoa mo e ʻuhinga ke kiʻi toʻo fakavavevave pē, kae ʻatā, ko e lahi afeafe taimi. Ko e ʻuhinga ko e taʻalunga taʻahine ko eni, ko Malia, ko e kau teutehina ʻe toko fā, ka ko e siʻisiʻi taha, ʻa ia naʻe ʻiloa ko Longolongo, ʻoku ʻi ai mo e Malakinia, hono mokopuna eni, ʻoʻona ʻaho ʻaho ni. Ko e taʻahine ʻoku ne fai fatongia taʻalunga, ko e mokopuna ia ʻa e motuʻa lahi ʻa Longolongo, ko Tupou ʻAkolosi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku mau fai fatongia ko eni. Ko e ʻuhinga ʻene fanga mokopuna, pea ko e faingamālie eni ke nau fakahoko ai ʻa e kiʻi taʻalunga ko eni ki he loto fiefia, pea mo e fakahoungaʻi e talangofua ʻoku fai ʻe he taʻahine ko eni ko Malia, ʻo ne aʻusia ai ko e ʻamanaki mo e talamonū te ne maʻu ha fiefia ʻi he kahaʻu, ʻi he faʻu fāmili foʻou ʻoku ne fai. Ko ia ko e kole atu ki he tokotaha ʻoku ne toʻo ʻa e pale ke haʻu ʻa e selini ke haʻu ʻo toʻo. Sita, ʻo foaki kia Malia. Pea ko e tuʻunga ko ē, foaki pē mo ia kia Malia ke lōlō ʻaki. Ko ia, mālō ʻaupito. Ia nā meʻa. Mālō, mālō, molemole atu pē siʻono tuʻutuʻu mo ʻetau ngaahi fiefia, ʻo tau fakaofiʻofi ke tau muli e ʻaho, ʻi he natula tautolu ʻi he siasi ʻi he ʻaho. ʻO ia ko e mālie ko eni, tuku atu ki he faʻē ko eni, ʻo e meʻa taulunga. ʻIkai ke u toe fakanounou, ko e kiʻi fakavavevave pē. Ko e taʻalunga ko eni, ko e taʻalunga ia ʻo e fanga mokopuna ʻo ʻAkuila mo Tuʻipulotu. ʻA ia ko e kau tama ko eni toko ʻosi mai, ko e tokotaha lahi taha ia he fānau ko eni ʻa Tupou ʻAkolosi. ʻE haʻu ki ai ʻeku kui siʻisiʻi taha, kui ko eni ko ē ʻa Lisiate, ʻa ia ʻoku ʻi ai e Hina Malia. Ka ko e mau kiʻi taʻalunga, ʻe ui pē fanga mokopuna mo e fānau ʻaho ko ē naʻa nau fai ko ē tālunga. ʻEseta, naʻe tokolahi ʻemau kau ʻai ke ō mai, he ko e fāmili, ko e fāmili tokolahi faufaua. Pea fele atu ko e meʻa kuo ʻosi fakataʻotaʻofi ange ko e fika, pea u talaange leva ki he fāmili, kātaki fāmili, mou kiʻi nofo atu kau ʻalu pē au, kapau ʻe tolongi mai au ki tuʻa, ka tolongi toko taha pē. Ko ia ai e fāmili, Malia, kātaki pē ko e kole atu pē ke ke meʻa mai ʻo hui atu ʻemau kiʻi pale, mau kiʻi tālunga ko e feinga mo e tola 1000, ʻilo naʻa mau ʻatā mo e kiʻi kapa inu ai. ʻOfa lahi atu kia moutolu kātoa, mālō. Mālō, tui kuo tau fakaʻofoʻofa pē, kole pē ke fakamālō ki he tālunga māfana ko eni, kole pē ke ta meʻa ke tuku mai ha kiʻi foʻi meʻa ʻe taha, ke teuteu ai e mahalo ʻetau tālunga fakaʻosi, ʻikai ke toe maʻu ha tālunga heni, ʻa ia ko e hili pē ʻa e tālunga ko eni pea mahalo pē ko ʻetau malu tuku ia, fakamolemole atu kiate koe ʻEiki, ʻo kātaki pē ʻosi ʻa e meʻa tuku mai ki muli. na meʻa mai ki loto ni. Ko e kiʻi fakafiefia ko eni, ko e fanga kiʻi fānau eni e fakatonuʻanga Malia. Neongo ko e konga, ko e kiʻi hanau full tonga. Ka ʻoku mau ʻofa pē ke nau fai ha fakafiefia fakaʻosi. Ke nau kei mai panga ki muʻa. Ke nau hiki atu ki he ʻapi ʻo Haʻatapu ʻo nofo ki ai. Ko e kole ki heʻemau kau tauʻolunga ke nau kātaki ʻo meʻa mai ki loto ni. Susi, taki mai leva ʻetau kau tauʻolunga ki loto ni ʻoku ou tali atu ai. DJ, just play any fast music. Hurry up. Teʻeki ke u sio he fanga kiʻi mokopuna. Yes. Mālō, mālō atu. Ko e Malia, ko e talu māfana ʻo toe ko e kau hoko atu ai pē ki he polokalama fakatapu, pea mo ʻene kaungā ʻo fai ha fakameʻite ki he taimi ko Malia, pea ka hili ia, ʻoku ʻikai ke toe maʻu ʻe au ha toe tau ʻo lunga heni. Mālō maʻu ena ko e tau fakauaʻa ia ke fakaʻosinga ʻo tā meʻa tuku mai ha kiʻi foʻi meʻa kae luelue mai ka tangata. Mālō, mālō, mālō ki he fakatokoua ʻo Haʻatapu, ne u fiu he fifili pe ko e hā e meʻa naʻe tō ai e taimi ko Malia, toki mahino he ʻaho ni, neongo e sino e foha ko eni, ka ko e haka ʻo hangē ha tamasiʻi lalokotaha. Ko ia, tapu, tali mai hena. Ka ke sio ki hē kae folaha atu e taimi ko Malia. Ko e taulunga ni naʻa tau nofo tatali ki ai. Taulunga ia e taimi ʻa Malia. Mahalo pē ʻoku kei teuteu, naʻa fakahoko mai. ʻA ia mahalo pē ko e tau malu tuku ia ʻo e efiafi ni. Tā meʻa, ʻatā ke u tuku mai ha kiʻi foʻi meʻa. ʻA ia leva ke tuku ʻa Malia ʻo teuteu ʻa e taimi ʻo e taulunga ʻa e ʻaho. ʻEne fakaʻosinga, tau fai fatongia e efiafi ko eni. Sai. Sai pē mei au ia, ka ko au ko e toketā. Tui pē maua ko maʻu mālie mai tau tauʻolunga. Kātaki TJ, ko e kiʻi tuʻunga lea ki he lava mea. Ka fakahā atu lava mai e tau. Tamai, ʻoku ou fakamolemole atu, kuo ngata hoku mafai ʻo hoku ʻapi. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ko e lolotonga ʻetau kei tali ki he taimi ʻo e ʻaho, tuku ke u fakamāʻopoʻopo atu ʻa mo e toʻo fatongia. Hoʻomou fakamālō ia, ʻoku ʻi ai e ʻEiki lahi ia te ne toki malu tuku. ʻOku ou fiemaʻu pē ʻoku ou fakamālō ki he tama faitaha, mo e tama DJ. Hoʻomou lāngilangi ʻoku ou tolo fumau, ka ʻoku ou tuku ia ke tangataʻeiki ki he tama palesiteni. Ia, ʻAsenasi, ʻoku ou fakamolemole, lava pē ia e taʻalunga ʻa Malia, ʻo fai ʻetau fakamāʻopoʻopo he ʻaho, ʻo ne lotu tuku ai pē kitautolu, ʻoku ou ʻilo ʻa e Pīsope Lātū, kae ʻumaʻā Pīsope Tioni, siʻomou kei fakaʻaongaʻi e ʻaho, ʻoku mahuʻinga hoʻomou tēpile ʻa moutolu ia. Ka ko e hoʻomou tokaʻi, ʻe kiʻi mali tuʻa ko eni, ʻoku kei fakaʻaongaʻi ai. Tangataʻeiki faitaha, kae ʻumaʻā e tama DJ, mālō, mālō fai hotau fakafiefia he ʻaho ko eni. Fakamolemole atu ki he Solo mo e ʻUlulangi, naʻa ku hohaʻa hoku leʻo he toʻo fatongia, mole ke mamaʻo, ko e motuʻa foʻi, ko e motuʻa talangofua pē, ʻe fua mo fataki he fatongia. ʻOku ou fakaʻamu atu, ʻi hoʻomou fai fale fakaʻosi, molemole, ke pau ia tonu molemole. Lava pē ia fakaʻeiki, ʻe tahi mo e ʻaho, ʻo tau malu, fai e palesiteni, ʻo tau fakamālō ia. Ko ia ʻoku ou fakataha mo e fakalea ʻa e taʻalunga Malia, mo e fakamolemole mai. Fakamolemole pē kei fai pē fakatapu, kae tuku mai ki he faingamālie ko eni, ke kiʻi lea fakaʻosi atu he houa ko eni. ʻOku ou fiefia ʻo fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAho fakakoloa eni ki heʻeku moʻui. Talu e fanauʻi au ki māmani ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Toki hanga he fahu ko eni ʻo ʻeku faʻē, ʻo ne hanga ʻo ʻomai au ki heni. Fakafetaʻi kia Sihova ʻoku ou mālie. Pea mo ia kotoa pē kiate au. Fakafetaʻi, ko hono huafa māʻoniʻoni. Ko ia ko eni ʻomi ai ʻaho ni, ke u hao atu, u hao. Fāmili tokolahi. Ko e faʻē ʻo Malia. Ka ko u hao toko taha ʻi he ʻaho ni. Fakafetaʻi kia Sihova. Ko e taʻahine taʻalunga, fakaʻosi eni, tapu. Pea meʻa mai ko e taʻahine hoihoifua, ē? Ko e ʻaho ko eni. ʻOku ou kole ki he fahu ʻo Malia. Meʻa mai ʻo toʻo e tekiteki. Ki he taʻahine ʻo Malia. Kae ʻofa lahi atu ki he fāmili ʻo Malia. Leveleva e malanga ka tatau atu. Kole pē ke u malumalu atu e talamaʻu kakato e fonua, pea foki e lotu. Ko e ʻuluaki hola e Palesiteni, ʻa ia naʻa male ke kau ki he pīsope, ʻo mai ai e kula e kau ko ia, ʻi tuʻa ke ua ʻa e meʻa he kākanga. Kole ke u fakatapu makehe ki he ongo fahu, pea foki he ongo faifale, kae ʻumaʻā e ongo fāmili. Puipui ange mo houʻeiki, mo haʻa matāpule, pea foki e Sema ʻo Misa Tonga, Pīsope Tuʻione, kae ʻumaʻā e fanga, kae ʻumaʻā e pīsope. ʻE tuku ke u halapa atu e faingamālie foaki ʻe Tokoni Palesiteni Siʻi ki he meʻa hā ke ngāue ʻaonga. Onoono mo tau kaunga ko e fakakaukau ʻo e meʻa ko eni. Ko e tamai ko eni ʻa e tangasiʻi mali ʻa ʻAisake, naʻa ma tupu fakataha hake ʻi Havele. Ko e tokotaha ni, naʻa ne hanga ʻo leʻo he fuʻu paini tuʻo ua. Naʻe ʻikai ke mei holo e fuʻu paini tuʻo ua, naʻa ne faʻa langa toi holo, kelikeli holo ʻi he fuʻu tefitoʻi paini. Pea ʻoku ou tui naʻe tonu ke ui ai pē tokotaha ni ko Paini Tuʻo Ua. Ko e faʻē ʻa ʻAisake, malele mai ko au mei Leimātuʻa. Talu ʻeku taʻu ko e kiʻi fakaongo ke ʻasi ha kiʻi fakafōtunga mei Leimātuʻa. Ka ʻoku sai pē ko e mahalo ʻikai ke totonu ke ma ʻasi ʻa Leimātuʻa. Ko e kiʻi fefine mali. Ko e taʻu ʻe 20 tupu mei heni, naʻa ku kau ai ʻi homau kiʻi uooti ʻe tolu, ʻo mau hapahapai ʻo lele. ʻIo, tuku ʻene tamai ʻa Tāpuaki. Pea naʻe kau ai e fānau ʻo e ʻaho ni, ʻoku hangē ha misi. Kuo totonu ke aʻusia. ʻA ia fānau ʻa e tamai ko eni ko e fefine ko eni, ke ʻi ai ha ʻaho pehē. ʻOku ou pehē, Malia, ko e tāpuaki. ʻOku ou fiefia naʻa ku hoko ko ha tamai fakalaumālie ki he tokotaha ni, ʻoku ou sio atu ki he tāpuaki ʻoku ne aʻusia. Ko e ʻuluaki fakamālō heni ki he fāmili Patoʻosi. Fāmili ʻe tangasiʻi mali kae ʻumaʻā e taʻahine. Ko e ʻuhinga pē ko e ngaahi ngafa. Fatongia kotoa pē ke mou lava kāpui. Ko e kiʻi meʻa fakamālō ʻoku ou loto ke kau ʻa Leimātuʻa. ʻOku pehē ko e ʻaho kaifonu Mavaenua. ʻOku ou loto ke fai ʻa e vahevahe. Pea tokua naʻe ʻi ai ha mānava ʻi he tuha. Naʻe ʻi ai ha fefine ko e fua, fanongo ko e talanoa. Naʻe teʻia ai e mānava ko eni. Ko e ʻosi e taimi naʻe lava e loto mānava ko eni, fanga fakatapu. Naʻa ne toki fakatō ai ʻa e talanoa ʻi he meʻa ʻo e taʻahine ko eni. Pea naʻe tō ai e lea ko eni, ʻaho kaifonu Mavaenua. ʻE ongo fāmili, ko ʻetau feohi he ʻaho ni, ʻoku fāmili ke tau fonu he meʻa kotoa pē. Ke tau fonu he ngaahi fakafōtunga, tau sio ki he ongo fāmili, ʻa ʻenau feʻofoʻofani, ʻenau fefoakiʻaki, ʻoua te tau toe tōtō atu ki ai ha ngaahi meʻa ʻoku taʻefeʻunga. Kae tuku muʻa ke tau muimui ki he ngaahi tāpuaki naʻe fai ʻe he pīsope, kae ʻumaʻā e ngaahi akonaki naʻe fai ʻe he kau taki. ʻE Tapu kae ʻumaʻā Malia, ʻoku ou fie vahevahe fakaʻosi ʻa e moʻua ʻa e kiʻi koloa ko eni. ʻI he 1839, naʻe fai ai ʻe he toko ʻuluaki ʻa e lotu, ko e lotu mahuʻinga taha ia ʻi hotau puleʻanga. ʻOku ou loto pē ke kiʻi fulisi pē ʻo fakalavelave ʻa e moʻua. Naʻe pehē ʻe he lotu. Kuo u momoi atu ʻa hoku fonua ni, mo e kakai kotoa pē ʻe muimui mai ʻi hoku tuʻa, ke fai mei he langi ʻa hono faitāpuekina. Ko ia ʻe tapu ʻa māmani, ko e kiʻi liliu siʻi pē lotu naʻe fai ʻe he ʻuluaki, ko e pehē: Tamai Hēvani, ʻoku ou fakaʻamu e kātoanga, ʻi he tōmui e kātoanga ni, mo momoi atu ʻa e tapu ʻa māmani. ʻO kinautolu kotoa pē ʻoku ʻi heni he kātoanga malu ni, ke fai mei he langi ʻa hono faitāpuekina. ʻOku ou ngata ai he fāmili ʻo e pīsope. ʻOku ou ngata ai he talimaki ki he fāmili ko eni. Fakamālō lahi ki he tamai mo e faʻē ʻa e ongo meʻa mai. Ko e ngaahi hino ia, ko e ngaahi akonaki, ʻe aʻusia ai e ongo meʻa mai ʻa e ʻaho fiefia ʻa e moʻui. Ko ia ʻe ʻikai ke ʻi ai ha toe lea moʻua, ʻo fua ia ʻi fatongia ʻo mai ʻa e siasi. Kae ʻofa lahi atu, fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa pē, mo mou lava. Fakamālō ki he tāpuekina ʻa e toko ʻEiki, ʻe ia, ʻe fili mahuʻinga ʻo fai ai. Kimuʻa ke fai e lotu, ʻoku ou manatu ia ke tau fanongo ki he ongo meʻa mai. ʻE ʻalu muʻa ha kiʻi taimi, ʻoku mahuʻinga ke tau fanongo naua. Naʻa meʻa atu ʻa kimoutolu ke tau fai ʻa e lotu. Kole ke u hūfanga ʻi he tāpuaki kotoa pē kuo ʻosi fakamolemole, tatau mo ʻoku fakahoko e kiʻi lea fakamālō. Muʻomuʻa ia, ʻoku ou kole fakamālō ki he Tamai Hēvani, ʻi he tau maʻu mai ʻa e moʻui, lava ke tau aʻusia mai ha kona ko eni. Ko e tuʻunga fakamālō lahi ki he fāmili ʻo Tapu, tatau pē fāmili taʻe, tatau fāmili tamai. Ko e ngaahi ʻofa kotoa pē kuo mou fai mai kiate au, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Ko e tuʻunga fakamālō ki heʻeku fāmili faʻē, ʻo e fāmili Niua, Niua Foʻou, mo e fāmili Tala, ʻofa kotoa pē kuo mou fai kiate au, especially for my mom. I want to thank my dad's family, my Kolomotuʻa family, my Tungua family, as well as my Maʻufanga family, for everything you guys have done for me. Both my parents' side, thank you all for helping me to be the person I am today. Grateful for parents, my mom, my dad. ʻOfa, ngaahi akonaki, ngaahi akonaki, mana fakahoko kiate au. Lava ai ke hoko ʻo tangata like I am today. I'm thankful for my brothers and their families, for everything they have done for me. Ko e maha ʻofa lahi kiate kimoutolu, ʻofa lahi ki he fāmili ʻo Tapu, and especially to my grandparents, Loie, Siate, as well as Nukunuka. ʻOfa lahi kiate kimoutolu, fakamolemole ʻi he ngaahi kapau ko ha fua tōʻonga, ʻi he taʻetaau mo e kakai, ʻoku ou fakamolemole pē. Ko e maha ʻofa lahi kiate kimoutolu, ko e fakamālō. No, it's just going off of what my wife said. ʻOku ou kole fakamālō ki he Tamai Hēvani, ʻi he tāpuaki kotoa pē kuo ʻosi. I see all your hard work, the love and the care you have shown me since I entered this world. No matter how old I was, up to now, you still show me the same love. And you still care for me. Even though I have less than a child. These guys love me unconditionally. To my siblings, I got a lot of loss that they couldn't make it. To my older sister, Moms, and Junior, thank you for being there since day one. This wouldn't be possible. And to Ben, Missy, Love and Kobe, the boys, Homer, Paul, thank you for making it out today. Oh, and John, even though you're not in front of me. And yeah, just fakamālō atu, mālō, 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 mālō. ʻOku pasipasi mai. ʻI muʻa he fakalotu, ʻi he nakonako ʻa e Tapu mo Malia. You know, today reminded me something. You know, in the history of Germany, they recorded this, doesn't record in the Bible, but record in the history of Germany, that Adam has named all the flowers in the Garden of Eden. And he forgot just one little tiny flower. And when he's about to leave, and this flower stood up and said, "Forget me not." Maybe today, Tapu, what you say will touch me to actually give me this last comfort. During your marriage life, don't forget this little day. Both of your family give up most everything just for you today. Mālō. ʻE Tamai Hēvani, ʻoku mau ongoʻi ko eni ʻa e houngaʻia ʻo homau laumālie. ʻI heʻemau aʻu mai ki he tōmui e kātoanga fakafiefia kuo fai. Mau fakamālō atu homau laumālie naʻa mau ongoʻi pea mo fiefia ai ʻi he hoko eni. Mei he ʻa e ongo meʻa mali, ke mau lavelava ai kimautolu, ʻa e fakalaulaufito ki he ongo fāmili. Mai Hēvani ko e ʻaho ni, ʻosi. Ua lata, ʻaho ni, pea mo hono ngaahi akonaki, mo hono ngaahi fokotuʻutuʻu, pea mo hono ngaahi kātoanga. ʻOku mālō ki he ongo fāmili ko e feilaulau naʻa nau fakahoko. ʻI he aʻusia mo e lau ikuna ai ʻa e ʻaho ni. Ko ia ʻoku mau kole atu, mau mātuku ʻo e fefine, mau mātuku, mau toʻotoʻo ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku mau ako. Meʻa lelei kotoa pē ʻoku mau ako ai. Tautautefito ki he ongo meʻa mali, tāpuekina kinaua ke nau nofo ʻi ha nofo mali ʻoku fonu mei he fiefia, mo e ngaahi tāpuaki kotoa pē te na ʻamanaki ki ai. Kae ngata ai, ke na ngāue, ke na nofo maʻu ʻi he ngaahi fuakava kotoa pē, ʻe lava ai ke na aʻusia e ngaahi tāpuaki. ʻO aʻu ki he taimi te na fakamaau ai ʻenau moʻui ʻi he temipale, ʻi he taimi ʻo e taimi. Mai Hēvani, mau mātuku ʻo e fefine, mālō atu e meʻa kotoa pē, tāpuekina kimautolu, mau mātuku atu, mau taha, mau mai ʻapi, hao mai, mau tuku tāna. Lotu mau